Mate tiripi amaiphu lapen kongchunbang atum aphan karcho amei kedeng. APSC Mains asatlang Jakhong nerkep, sirkep lapen kep arni tokponpo. Mizoram Aizawl along longle kanglem pen tovarpi che-orthip ajok rat kesung kephonang. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non angton pen birta arju-ik tha. Non hetjong Karbi Lo Charli Asong tiripi amei along maiphu lapen kongchunbang apharman kilik kepadopon along maiphu along Mirjeng Kro lapen kongchunbang ahoi along George Timung atum chepalongpondet pen aphi KSA Bokajan Regional Committee atum pen karcho amei kedengpon. Patumi Jakhong niphai throksi arni adap porphai kep apor lakha ingkoi ra phli Deopani MAC constituency arlo Vomulangso mate Silonijan Nambor alangroi akung Langpru picnic spot along KSA Bokajan Regional Committee atum pen chepatirpiponsi non hetjong Karbi Lo Charli Asong KSA tiripi amei along amaiphu lapen kongchunbang anghoi apharman kilik along kachepahaipon akimi maiphu Mirjeng Kro lapen kongchunbang George Timung atum aphan man kedo Karbi apoho pen karcho amei pamanpon. Labangso amei along KSA Bokajan Regional Committee amaiphu Lalsing Ingti pen kacharipon amei along dun maiphu Kangbura Timung pen alohi kapachini apor enponlo. Alohi sarpo aman pen KSA tiripi akimi amaiphu Mirjeng Kro, KSA tiripi amei akongchunbang George Timung, tiripi amei pen David Phangcho, Tarun Hanse, Samson Tokbi pen danglok KSA Bokajan Regional Committee along klembangphu bangphi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Bangso amei along tiripi amaiphu Mirjeng Kro pen lamthe kejaipon ke Karbi akhei atum lo kecharli anat kepaprangponji along ardi pidunpo. KSA pen Hemprek apharman setame puthot kachesong ingthurponthupo. Lapen KSA Bokajan Regional Committee asahem Silonijan along kekimbom along amethang jongjung pen prapjin pen kepatangponji aphan kacherapdunji aphan chechak tekang. Regional Committee abang ke nangtum havar amei lo. Halabang isi ingkleng isivet kedo abang kenangsot do. Lasi laso ingkleng isivet ave pulote ajat keklem, ajat asai le deng setame chunchedet asonsi namandetji. Lasi nanglitum nahok ajat mathathera. Bokajan havar amei abang ke isivet prekprek lapen nelitum klem rapetji pu asene abang nanglitum dengpet nangji. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang penang an apor ahut Assam Public Service Commission preliminary angdeng asatlang ketokpon angthek paklangpondet pen aphi APSC Mains angdeng asatlang ketokji arni setame pangdakponlo. Laso ateng pen non Jakhong niphai nerkep, sirkep lapen kep arni APSC Mains angdeng satlang ketokpon padopo. Labangso APSC Mains asatlang ketokpon along kadokave pangrumpet pen throk apaper tokpon nangpo. Laso along paper amen lake essay paper, General Studies paper 1, 2, 3, 4 lapen 5 henlo. Lapen kadokave apaper pen pangrumpet amarks lake pharo krepho an henlo. Assamese salam pen satlang ketokji aning kehang atum aphan ke Assamese pen ketok avarsai setame padoponlo. Assam Public Service Commission Combined Competitive Examination asatlang aphan application kejokpon arni lake suri hini ra ingkoi ra hini aningkan Aru achiklo niphai nerkep arni an henlo. Labangso along kadokave pen bang suri throksikep ra phli ra pharo phli dokai an ariso ejang atum amen chethaponlo. Satlang kipidun pen preliminary angdeng kachepa-undun aphai lake suri kep ra pharo isi ra krenerkep henlo. Pinpur damme APSC CCE asatlang aphan bang suri throksikep ra phli ra pharo phli dokai amen kachethapdun ariso ejang atum angbong pen suri kep sose atum ke engineering graduates angselo. Bang pharo nerkep atum ke agriculture lapen veterinary graduates atumlo. Bang pharo hini ra phokep ra nerkep atum ke PhD klembom atum lapen bang thomkep ra throksi ariso ejang atum ke MBBS kejutsi angdeng kecharlipon atum setame amen chejokponlo. APSC CCE Mains asatlang ketokponji adim lake Assam alongri along longkre pho prekjam havar alongsi pamanponpo. Lasonsi Guwahati arongsopi along bang suri pho ra pharo nerkep ra phokep ra throksi, Jorhat arongsopi along bang pharo krethrok ra phlikep ra throk, Nagaon arongsopi along bang 643, Lakhimpur arongsopi along bang 571, Tezpur arongsopi along bang 508, Bongaigaon arongsopi along bang 491 lapen Silchar arongsopi along bang 260 ariso ejang atum mains asatlang tokponpo. APSC CCE asatlang pen Assam arlo 27 asaikam along 913 avoreng anghoi along paplengponpo. Non kepaplengponji 27 asaikam angbong pen pho asaikam abangke penang pensi APSC CCE along kejokpon padolo. Lake Assam Urban Administrative Service, Assam Financial Service, Assistant Audit Officer, Minorities Development Board Administrative Officer lapen Assistant Accounts Officer henlo. State Desk Report, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency keparlo Silonijan pen Chokihola BBDC atovar ki-ik si Koilamati pen Chotihona adak ingnam ajo malom Jirilangso alangroi so along arve kejang aphongtin lang kanglem ahut culvert kaheno lapen longle kanglemdun ajok tovar ajam nangchekombom pen kedam kevang atum a-ok chekomrom asonsi nangdokoklo. Sonsi Silonijan pen Chokihola kachelengthor BBDC atovar ki-ik si lake kedamtang 2020 aningkan malom pensi MP Agarwal a-company atumsi selamponlo. Bonta Jirilangso alangroi so along culvert kedon ahut kethirthip kalidet ajoine selamdet pen ningkan isi lele ako si a-culvert abang hingnodak asonsi thekponlonglo. Bangso alangroi so along kedo a-culvert lapen longle abang arve kejang aphongtin longle kanglemdunlok ajok non abangke tovar abangsi nangchekombomlo. Laso ajok tovar kacheleng arat atum abangke bangso adim along aphan a-ok chekomrom pensi cheleng nangbomlo. Bangso adim along longle kanglem penang an ajirdinglo. Bonta Borpathar PWD Road Division asaikam atum pen contractor MP Agarwal aphan thangnat alamtoi kipiponpedet ajok tovar abangke nanghenobomlo. Jongponme bangso tovar kaselam tangdet pen kahingno adim along an kaselampon thupruiji aphan atangka mate repairing fund setame do. Bonta PWD asaikam atum kepangkre ajoksi lapuson kaselamponthu asai abangke klemponpedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari mate kejapon abangphu KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum lang charidunra bangso adim along selamponthu serak asonte rat aphan ale doji pusi rat pen ningjepon rinti. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Jakhong niphai 6 arni Mizoram Aizawl arongsopi pen katebokhet National Highway 54 Vaivakawn along longle kanglem ajok tovarpi longle orpon thipsi hin hin kacheleng atovar ingthinpon cheklo. Labangso ajok rat atum jangthu kave pen chenglok prekjam akesung kachetong nang. Lapusonsi Mizoram alongri along prekjam ahavar along non barla apor ahut longle kanglem kedoponkok ajoine longri arat atum kenangsot ahormu kelongle pen chenglok ongdung akesung setame chetong nanglo. Laso along Mizoram a-capital Aizawl setame labangso akesung along jokponpe. Longle kanglem angbong pen kasiksak kethenei kachetongpon lake Vaivakawn keparlopon National Highway 54 along. Longle kanglem pen tovar aphan longle aber kebikok ajoine kenangsot ahormu hortar pen chenglok jangthu setame rat along kepale nangji ason amung anta palepon longledetlo pusi Mizoram Civil Supplies asaikam atum pen pachinipon. Mizoram alongri along Disaster Management Minister Lalchamliana ahin pen kepachiniponthu ke longle kanglem pen ajok longri arat atum penang an keduk kesung chetong nanglo. Labangso aphuthak prapjin pen saikam along kethe keding atum pen chingvaiponsi National Disaster Management Authority atum along labangso kesung pen kepajokponji aphan kerap setame kehang padoponpo. Longle kanglem ahir kethanrak ajoine longle kevuk amotor atum setame thang akerap pipon thekthedet asonlo. Lapu-anchot ta kalilang arve kethe kejang setame kachemidunde pin pen ajok kesung kepabadun asonsi dokoklo. Lapusonsi me rihing kepon akrong lapen lang kepon akrong along setame kasiksak thekpon longlo. Longle kanglem pen ajok ongdung tovar kacheleng tankers, dumpers, truck thepo atum setame tovar alongsi chingthanglaplo. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.